Chinland Council Vice Chairman an ni zong a si lai lo. Keimah pumpak ka si lai mu. Mah kong hi kei hi Mara ka si cu aw. Cun Lautu cu rianṭuan hoi kan si hoi cu aw. I Lautu CDF le CDF Mara kong kha a hlan ah zong kha Kawl holh ka chim cang. I ralring ding kha kan i ralring lo ruangah hi bantuk thil hi a cang. Khatnak ah kan khuaruahmi hi Pathian duhning a si lo ruangah hi bantuk hi kan cang. MDF si zongah CDF Lautu si zongah hmailei cu i ralring taktak a hau cang. Sakasa do lo i hi bantuk hi cu hmailei ah tamai ah tang te lai i mah ah aa telmi papoh cu kan nung chung hmai i khap ding si ti lai lo ti kha MDF si zongah Lautu CDF si zongah chim ka duh. Hi ruangah hi pei hi ti hi i ti hlah u law, i ti hlah u law, mah le mah hi ka ti lengmang mi kha si. Atu cu a cang cang i khakha hmailei ah te saintu hmai an i khap hnga maw ti kha van chim ka duh. Hi hnu ah hi bantuk um ti hlah seh. Ah khakha si. Kan target kha Pathian duh lo ning i kan target kan tuah ruangah hi bantuk a si. I atu kanmah atu hi hmu pa nih chim cang kha Tarin San Sinin puai ah amah nih chimmi cu hi hi cu Lungyu yi piatana ne mi a ngim pua hmu ruangah an i tukmi si e ti kha mu. Kha kha kan thei cia mi si ko kha. Kha kha tu i hmu bak nih chimmi si ko mu. I hi hi cu ram kong kha si. Atu ah hin meithal i i ka i ram kan i cu ahcun ahohmah kan nung lai lo, kan thi dih lai. E Kawlram cu a lawngpi a um lai. Ne na mei i cu cang si lo. Pi ne pakhat le pakhat zong i cu ding si rih lo. Myo ne pakhat le pakhat zong i cu ding si lo. Deta le myo ne karlak i cu ding si lo. I hi ti te hi kan kal rih lai i ram a ṭhat tikah naingan nih i phisin ding si ti kha khakha an lainak kho lo ruangah a si. E a caan caan ahcun hiti kan i tuk ah hi pi tulu thu zong nih ah amah hi ram a dawtmi si ti te hna a kan ti lai ti kha si lo ka ka ram dawt si lo hruh bia kha si. Cucaah Mara ram cu Mara pa nih a thei ko cu. A hlan ka chim cang kha. Capaw te hna, peintia te hna cu ee Mara ram a neitu pa, Khelai te, Lailei te, tisiratu te ram a si ee. Theni te pawl, Kito an timi te pawl i kha vuk an chim lai i Capaw ra cu, Capaw cu Mara ram a si a van ti ko lai. Ka kha di ko. I cu lengmang zong a hau lo. Cu zuamman te pawl, Lawngtha tla te pawl kong khi cu kei cu kha bantuk kha lei kha cu Mara ram a si lo tu ram a si ti ka ti kho lo. Kha lam cu kaa fiang ti lo mu. Cucaah zei ram zei ram si zong ah atu ah hin hi bantuk hi i thah i nong ding si lo ti kha vei saupi zong ka chim duh ti lo. Hmailei ah mah le mah i thah cu complaint hna kha complaint kanmah Chinland Council aa telmi hna kha CB lei aa telmi complaint nih va change va thah va ṭhuat ti te hna kha tuah lo ding. Mara nih CDF nih Mara MDF hna kha va ṭhuat va tuaitam ti lo ding. Khakha mipi sin ah hin nainganzi ana cu um. Mipi kha ṭha te kan chim cio lai i mipi nih an songphiat te lai. Cucaah zei ruang ah mipi an ti ruang ah hin pei lenei ah kan i phisin lengmang nak si cu. Cucaah mipi hi zum ko u sih. Kanmah tu hi cu ralkap tu hi tuk ko u sih. A dang papo nainganzi he aa pat mi papo hi cu mipi sin ah hin nawl pek u si ti kha van chim ka duh kai lo. Siseh, lunglawmhnak tampi kan ngei. E mah zawn te ah khan vai ah tlawmpal te van hal chap ka duhmi cu kha bantuk i tahchunhnak ah CDF Plautu hna cu CC ah ai telmi an si. Cun khat tikah kha bantuk CC ai telmi chung i karlak i khat tete i buainak pakhat khat a chuah tikah hei ti bantuk atu bantuk thisen a nunnak liamnak tiang a chuah hei ti bantuk buainak ngan deuh a chuah hei ti bantuk ah hin teh nam CC nih hin va tlangtlaknak va tlangtlaknak va tuah remnak ding tiang kha zei bantuk tiang kha dah CC nih khin ṭuanvo nan ngei nawl nan ngei khi bantuk zeitin dah nan tlangtlak khawh hna silo tlangtlak awk an ṭha maw hiti bantuk kha nan dirhmun te kha fiangfai deuh van theih kan duh ngai. Lolo se kan tlak tlak kho lo. Kan tuah khomi cu kanmah Chinland Council vei usong committee nih sungphiat se pakhat kan tuah i mah ahcun kan okatha minsen bak thu i Kanpalet le MDF pawl kha ca kan kuat kha zaangfah Natein mah le mah cu i kah lo ding ah ti i a nem bikmi tantaman saka ah a nem bikmi metta yakhan de kan ti kha siapa. Hriam aa tlai veve mi nih hriam aa tlaimi phukhat kha metta yakhan de ti cu vawlei cungah cucu an an nem bikmi biafang si. An zul duh lo kha ta. A zul duh ti lomi cu zeitik kan tuah lai? Cucaah anmah si vei Brotherhood CBA timi pawl zong hi ṭha tein an member phuruk te an um i phuruk zong ah zong cu ṭha tein chimhrim hna seh. Thil ṭhalo tuahnak ahcun zeiti hmanh ah kham khawh lo. I ṭang ngai ṭung timi hi mah bantuk a phuaisi cu nautak bi a phuaisi si. Cucaah kanmah cu CC member a simi cu ṭha tein a chim zong kan chim hrim khawhmi si i a ṭha tein nawl zong kan nawl khawh i tuah lo ding ah kan kham khawh. Thil ṭhalo tuah lai u ci aw kan ti i kan ti khawh. Anmah lei cu si lo, an i fum tawn kho lo. Brotherhood hi. Cucaah hin a phuaisi hi vei ṭha tein anmah zong an i zuam lio hau. Cucaah chin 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 kan si ṭung i vei hiti hin cun a si kho lai lo ee ti kha cucaah tlang kan tlak khawh khawh lo ding cu anmah cu CB member an si tikah kha brotherhood si tikah kha anmah nih pei an i chim hrim a hau cu. Kanmah tu kha cu kanmah member kha pawl kha thil ṭhalo an tuah ahcun tuah lo ding kan ti khawhmi si. Khalawng kha chim kho